Hai dolro kahamda tongbai kwbangma dinni pore tini tai kaisa ketal video bisingtei norokbai malanya hanai phaika asuk din ang video swnamaya wngwi tongmani karon hangkake ani phone nosto wngjakni bagui ang video swnamaya wngwi tongo so hengke tabo ang phone ketal paikha da paya abo video ni last paithako saimanai abagoi norok video no paithak joratai nai tongdi aw dolrok sing tini ob video bisingtei bihia bari rok bai malai kok salanai abagoi norok bo kok sana muchung kangke ready tongdi ta jonong video call chawai aram nangyang tongkha abo bisingko nấp phada sa no nấp phada sa o nấp phano no mobile pai ro pro no antei bunyo bunyo ekrek sukre khugui phunuk de ni dan no mobile pai rena o kongno ang age bsaw tak bsaw bihia jingmarok tongna rengya angbai mani yango buma bufale borok no phone thaisa thaisa pai rena ni bose kosto ke pai rkhana abole borok wan sugoi naya bunyo bunyo khugui phunani video call khai sanani abrok si wan sugoi tonglei borok kumu bufani kumunchai mungsa samung kri khana ta yangwaisa morasa musubus lei manfa no le khai no le le khai an ga ma se gang pa ha long tang pa lo musubus aning gamsa kengkaba nang siring tei bisinga kani maya deba tei bisinga nin leino samno gitong na san nang gamsa kengka ni saitong oro biang naisige camera sage se gamsa kengka ni saitong male bo morasa non dang man matei obri ban hadi lasiman lekere gamsa kengka hangke langta seng pai ka ni saitong bo camera buskang basa teri se जगह पे कभी रुका नहीं एक जगह पे कभी टिका नहीं जैसा मैंने engka dolrok asungno phunuksinai aborokno belai naimade chaba aborongta aburirongta buma bufa tai taku bukuroni jotono mokhang kharang sogui rohbaina aborongno ta aburirongno tongmung hamyang bai mani jefro o video viral engana afro buma bufani mokhang kharang tonnani jaga kari inglagdeba afro hangkangke bo tongthok jagan ta buma bufa amtui khalai di hinina borokno phone thaisa pairilaiota tam khaisene batai aborokno sasini saibo bujiri manglag nang jesek sa borok taise engnai so hangke dolrok taising pro ang norokno samani ang phone ketal paikhada payakho ni samani ang phone ketal payakho ang phone ketal painani talphano an rang kulogyako so hangke tini video aron paisinai bahai nangjaka video ni kisa comment khlai sanan tapokde and norok o video no sajakai tongkangke video no kaisa like khainan tapokde and o video no gobang share khaidi so hangke channel ketal hangke bo channel bo kaisa subscribe khai rohonani tapokdita so hangke malai finai tei next ketal video mistake bye di prasa aiglok thong